gardien est venu ici, espérant infiltrer la forteresse de la ruche. Mais il a disparu. Essayons de retrouver sa trace. Sa dernière position connue se trouve un peu plus loin. Selon le dernier rapport du gardien, il aurait repris cet accélérateur à une maison déchue inconnue. Certains de ces appareils ont été utilisés récemment. Les déchus n'utilisent pas les anciens systèmes. C'est sûrement le spectre du gardien disparu. J'y suis peut-être allé un peu fort. Bon, il cherchait les vestiges d'une ancienne base coloniale. Ce n'est pas loin. Il est peut-être encore là. Les déchus. Ils nous poursuivent.
pouvez utiliser votre passereau maintenant. Nous sommes connectés. La base qu'il cherchait se situe de l'autre côté de la crête, si elle existe encore. C'est par là qu'il se dirigeait. Il a établi un campement ici. Voyons s'il a laissé quelque chose. Ces notes, elles parlent d'un endroit nommé le temple de Krotka. Ce n'est pas loin. Ça ressemble à une embûche.
sol ici est creux sur des kilomètres. Allez savoir ce qu'il y a en dessous. Bon, je crois que nous avons trouvé le temple. Tout droit. Un gardien mort. Il ne reste rien. Pas même la lumière. Où est son spectre? Je crois qu'on devrait reculer. Nous avons réveillé la ruche. Ne les laissez pas nous séparer. Je détecte la lumière agonisante d'un spectre à l'intérieur. Le spectre est mort, mais je peux encore lire certains de ses souvenirs. Ces grottes courent sur des kilomètres. La ruche y prépare une armée pour envahir la Terre. Nous devons l'arrêter.